Dyma'r oedfa ar gyfer Mai y 30 Gawn ni ofyn gras. Diolch i ti o ddiw am ein dwy'n at ein gilydd ym mhob ryw fodd. Diolch am y cyfle i addoli di. Bydd yn bresenoldeb yn ein hoedfa ac arwain ein meddyliau ar hyd llwybrau cyfiawnder. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A wy'n syth mewn i'r myfyrdod heddi, mae yna dipyn i drafod, a wy'n troi at chweched benod o lyfr Eseia ar 8fed adnod. Clywais hefyd lef yr arglwydd yn dywedyd, pwy a anfonaf a phwy a drosom ni. Yna dywedais, wele fi, anfon fi. Adnod digon cyfarwydd, wele fi, anfon fi. Y proffwyd Eseia, a'r llyfr sy'n dwy'n i enw falle, y mwyaf adnabyddus i ni o'r Hen Testament. O ddarllen y llyfr fe welir fod y proffwyd yma yn adnabod Jerusalem, ei phobl a'i harferion yn dda iawn. Ni allwn ni ond ei edmygu pan sylwn arno yn cyhoeddi yn Jerusalem wrth bawb beth a feddyliau Duw ohonynt. Ychydig a wyddom o'i hanes personol, fod ei neges gennym. Mab i Amos nid y proffwyd gyda llaw. Roedd yn ŵr priod, ac mae'n cyfeirio at ddau blentyn. Mae ddiwedd hyd yn oed yn dywyll i ni. Dywed traddodiad iddo gael ei ferthyru yn ystod teyrnasiad Manase, yn y modd mwyaf erchyll ei lifio gyda llif, os glywch chi beth. Mae ei hanes mor guddiedig ac yw plentyndod Iesu Grist i ni. Ond fe allwn gasglu ychydig o'i brofiadau personol. Beth oedd cyflwr y wlad pan lefarodd Eseia eiriau yn testyn? Y cyflwr pan ymgysegrodd Eseia ei hun i wasanaeth Duw. Fe wyddom o'r amser mae'n dweud yn y flwyddyn y bu farw'r brenin Wseia. Roedd Wseia yn frenin da ma'n debyg ac fe gafodd deyrnasiad gloiw yn adeiladu ac ehangu'r deyrnas. Bu'n gyfnod o heddwch a llwyddiant o dan ei frenhiniaeth. Yn yr ochr yma, fe lwyddodd y brenin yn ardderchog. Ond, mae ochr dywyll i'r dyddiau llwyddiannus. Os llwyddwyd i symud pethau erchyll o'r dinasoedd, ac i symud ymlaen i fasnach gwell, nid oedd mor hawdd symud y pethau tywyll o galonau dynion. Ac yng nghanol llwyddiant teyrnasiad Wseia, gwelwn yn y lle cyntaf fod dynion wedi anghofio brawdgarwch. Yn y cyfnod da mae fe gododd dosbarth o gyfoethogion newydd. Dosbarth nad oeddent yn malio dim am ei brodyr a'i chwiorydd, a'r canlyniad oedd creu dosbarth arall, dosbarth o dlodion trienus. Sicrhaodd y cyfoethogion bopeth iddynt hwy eu hunain. Mae'r senario yna yn gyfarwydd iawn i'n byd ni heddiw gweitha'r modd. Ond yn ôl at gyfoethogion oes Eseia, a'i llysoedd barn y wlad i'w dwylo, ac o'n nhw'n defnyddio nhw i'w hamcanion eu hunain. Trwy'r rhain o'n nhw'n meddiannu tiroedd y llodion, a chydiant faes wrth faes, i chwyddo eu cyfoeth a heiddo. Nid oedd neb i achub cam y tlawd a'r gwan. Roedd y dynion oedd yn rheoli yng nghyfnod Eseia yn rhoi pwys arnyn nhw eu hunain yn unig. Dyma gyfnod pan oedd bobl wedi anghofio Duw. A bob tro mae'r cyflwr felly, a Duw yn gofyn, pwy a anfonaf, pwy a droso fi, pwy a gai yng nghynrychioli i yng nghanol hyn oll. Fe ofynodd y cwestiwn yn y cyfnod yma, a dyna gawn ni yn y chweched benod, Duw yn gofyn, ac o ganol cyfnod enbyd. A wele un gŵr ifanc yn codi ac ar alwad Duw yn ateb, wele fi, anfon fi. Weda un peth wrthoch chi, mae'n cymryd dewrder anhygoel i berson ifanc yn yn hos ni i ddweud y geiriau yna. Wele fi, anfon fi.
Dwi'n edmygu unrhyw berson ifanc sydd yn fodlon ymgymryd ar weinidogaeth heddiw. Diolch amdanyn nhw, a bendith Duw arnyn nhw. O beth sydd gyda ni fan hyn te? Gŵr ifanc yn troi o'r stryd i'r deml, yn pryderu ac yn gweddio dros dyfodol i'w wlad. Clywodd lais Duw, pwy anfonaf, ac atebodd yntau, wele fi, anfon fi. A thesïau mewn i'r deml yn ddigalon iawn. Daeth oddi yno, gyda sicrwydd o Dduw a'i gadernid yn ddo ef. Na mae yna 3 peth i'w nodi, os ydym am fod yn bobl teyrnas Dduw. Yn y lle cyntaf, edifeirwch. Edifeirwch. Dyma'r beth cyntaf sylw yn y Meseia, ac am bob un tebyg ddath ar ei ole. Mae'n air anodd i ddeall i'r rhai, ac anodd deall ei wir ystyr. Mae'n tarddu o'r un lle a dyfaru wrth gwrs, ac i ni wedi dyfaru gwneud sawl peth yn ystod yn bywydau. Y ffordd syml o esbonio falle yw ein bod yn ymddiheuro i Dduw, ac yn addo newid yn ffordd am hwnni. Beth oedd profiad Eseia? Gwai fi cynnes gŵr halogedig e wefusau ydwydd, ac ymysg pobl halogedig o wefusau yr ydwyf yn trigo. Cynnes fy llygaid a welsant y brenin. Beth arall allai fe ddweud? Fe welodd ei hunan yng ngoleuni Duw. Am y tro cyntaf, gwelodd ei hunan. Nôl yn 1921, cyn i neb ohono ni gael ei geni, fe enillodd cynnan goron yr Eisteddfod Genedlaethol yng Nghaernarfon, gyda'i bryddest enwog Mab y Bwthyn. Mae'n hen ffasiwn iawn erbyn hyn, ond yn neges yr un mor berthnasol falle, os nad yn yr un cyd-destun. Mae'n dechrau trwy ddisgrifio'r cyfnod, a cofiwch y cyfnod. Yr oedd mynd ar y jazzband a mynd ar y dawns, a mynd ar y byrddau lle roedd y chwarae siawns. Mae yno, yn yr ialtwch yma. Rhaid yn boblogaidd gan ddyn drwy'r nos, a llenni'r ffenestri lawr, hyd nes daw o wawr. Ac yna fe gwyd y llenni, ac mae goleuni natur Duw yn torri trwodd. Yng ngoleuni Duw gall pechod fyw. Mae'n ddrwg dy fi. Yng ngoleuni dyn gall pechod fyw. Ond a welais ti bechod yng ngoleuni Duw. Dyna ddigwyddodd i Eseia. Gwelodd ei hunan yng ngoleuni Duw. Os ydych am feirniadu eich hunan, eich gweithredoedd da falle, dewch â nhw i oleuni Duw. Os i ni am bod yn genhadon i Grist, yn weithwyr Duw, rhaid cymryd y cam cyntaf yma. Mynd ger y bron Duw yn edifeiriol. Eglwyswch i lawer yn canmol i hunain neu bod nhw'n self-made man. Naeth Duw ddim byd y self-made man. God-made man sydd angen. A'r cam cyntaf ar y llwybr i wedi feirwch. Y cam nesaf ar y llwybr i Eseia yw ymgysegriad. Wedi gweld pethau yn y golau cywir, beth mwy allai wneud ond rhoi hunan. Gysegri hunan yng ngwasanaeth Duw, wele fi, anfon fi. Mae'r edifeiriol fel Eseia yn gweld cyflwr i galon ac yn tŵall y cyfan ger bron Duw. Roedd Eseia wedi cydnabod i bechod a glanhau i galon yn llwyr ger bron Duw. Ond pe bydde fe wedi bodloni ar ddim ond hynny, ofer fydde fe. Oedd gyda ni lan llofft yn y mans pan o'n i'n tyfu lan, bocsrwm. Chi'n cofio bocsrwms? Fydde'n cael ei glanhau unwaith y flwyddyn. Yna de'r gorchymyn nad oedd dim i'w dafludd i eto. Roedd yn lan a gwag, cadwch i felly. Mae'r un peth y wir am sawl shed yn yr ardd fi'n siŵr. Ond ofer yw'r gorchymyn, wrth gwrs. A mae'r hen bethau yn dechrau llenwi'r ystafell eto. I stopio hyn digwydd, mae rhaid cael tenant newydd i'r ystafell. Os yw dyn yn glanhau i galon, os ydyw yn bwrw allan ohoni'r hyn sy'n ddrwg ac aflan, iawn, ond yw hynny ddim yn digon. Rhaid llenwi'r galon ar glân ar da. Dyma wnaeth Eseia. Hwn oedd ei ail gam. Ymgysegri, rhoi hunan yng ngwasanaeth ac atalwad rhywun arbennig. Rhoi
yn hunain, i dderbyn ef yn frenin ac arglwydd. I'r Cristion, mae rhaid dilyn Iesu Grist ym mhob amgylchiad. Geiriau Paul am hyn yn ei lythyr at yr Rhufeiniaid oedd, rhoddi o'chnoch eich cyrff yn aberth byw. O, mae hyn yn gofyn gormod, meddech chi. Dyna'r ymateb cyffredinol. Ond cyn i ni ateb, gadwch i ni edrych ar bethau'n deg. Pwy sy'n gofyn hyn? Wel, Iesu Grist. Beth na dde i ni? Mwy ni daeth yn dlawd, ac heb le roi ben i lawr. Mwy ni dioddefo ddirmig a gwawd. Mwy ni bu farw ar y groes. Ydyw e'n gofyn gormod? Ateber pawb dros ei hunan. Beth oedd e gwyddor fawr bywyd Crist? Cariad yn llifo allan. Ac os oes un gair sy'n disgrifio bywyd a gysegrwyd yng ngwasanaeth Iesu Grist, cariad yw hwnnw. O edrych ar fywyd Eseia, gwelwn ni un peth arall, ar ben ei fuddod a'i wroldeb ac yn y blaen. A hwnnw yw ffyddlondeb. Ffyddlondeb. Mae hwn yn cynnwys y cyfan a welwn yn ei fywyd. Gafodd gomisiwn i bregethu, ac fe gafodd ei rybuddio. Ceid y wawdio. Bydd y bobl ddim yn gryndo arno ti. Na chi gomisiwn di galon i Eseia, ynddo fe? Ond mae Eseia yn batrwm o ffyddlondeb. Ofer fydde holl bregethu Eseia, ond i baidd o fod yn ffyddlon i hun i'w neges. Ac ofer fydd yn holl bregethu ninne, ond i fyddwn yn ffyddlon iddi. Waethon ni heb a dweud mae ffordd Crist sy'n iawn, a'i gwadu'n hunain, a dyna sy'n digwydd mor aml heddi. Haws dweud na gwneud. Pan oedd Paul yng ngharchar yn Rhufen, fe ysgrifennodd at y Philippiaid. Dwi eisiau chi wybod frodyr a chwiorydd, fod beth sydd wedi digwydd i mi wedi troi'n gyfle newydd i rannu'r newyddion da. Mae holl filwyr y gwarchodlu a phawb arall yma yn gwybod mod i yn y carchar am fy mod i'n gweithio i'r Meseia. Yn y diwygiad Saesneg mae'n dweud am rannu'r neges ymhlith y milwyr throughout the whole Praetorian Guard. Throughout the whole Praetorian Guard. Roedd y garcharor yn rhwym wrth filwr a'r milwr yn newid bob 4 awr. A dyma ddywed Wikipedia am y Praetorian Guards, an elite unit of the Imperial Roman Army. Elite. Y Praetorian Guards oedd y milwyr gorau. Milwyr gorau ymerodredd Rhufen, a mae Paul yn mynegu'r efengil iddynt, a gynta'n garcharor. Ie Paul yn cyhoeddi'r efengil iddynt, dyna i chi ffyddlondeb diflino yng ngwasanaeth Duw. Sut dath Cristnogaeth i Ynys Prydain sgwni? Falle mae trwy'n o filwyr Paul. O'r carchar yma'r ysgrifennodd at y Philippiaid, y Colosiaid, yr Effesiaid a Philemon. Dyma ffyddlondeb. Fe drodd y carchar yn bilpid, a chadwyni'r carchar yn foddion lledaenu teyrnas Dduw. Ie, dim ond te'n garwch i un, oedd gan Eseia a Paul. Dwi'n credu fod yna gyfrinach i ffyddlondeb yr rhain, a rai arall tebyg iddyn nhw. Y gyfrinach yw, roedden nhw'n byw yn agos at Dduw yn feunyddiol. Wrth sgrifennu'r geiriau yna fe ddath geiriau o'r hen gerdd cloi'r hen gapel i'w cof. A'n nhw oedd yn iawn yr hen bobl gynt yng nghanol y rafwch di-wybod ei hynt. A oeddynt heb rithro, cyn symled ei byw, wedi teithio'n gyflymach ac agosach at Dduw. Byw yn agos at Dduw. Am bywyd ni rhy gyflym o lawer, a wedi'n cario'n bellach oddi wrth Dduw. Siawns nad yw'r cyfnod o hunan ynysu diweddar wedi dysgu hynny ni. Dwi wedi cyfeirio at y tro cyntaf yr ymgysegrodd Eseia yng ngwasanaeth i Dduw. A Paul yn rhoi ei hun i Iesu Grist am y tro cyntaf ar yr heol i Damascus.
roedd yna gysegri beunyddiol hefyd yn hanes y ddau. A dwi'n terfynu gyda geiriau Ben Davies Panteg, sydd yn croniclo gwers Eseia i ni heddiw. Paid â gofni'r anawsterau, paid â gofni'r brwydrau chwaith. Paid â gofni'r canlyniadau, cred y niw a gwnaed y waith. Ceith gondemnio, ceid y garu, ceid y wawdio lawer gwaith. No fala ddim am hynny. Cred y niw a gwnaed y waith. Mwyn enw. Gawn ni airoweddu i orffen. Gweddiwn arglwydd dros y rai hynny nad ydynt heddiw yn gallu addoli. Rhai am fod eu calon yn drwm a'i byd yn dywyll. Rhai am na fydd ynt erioed gael ei hannog i blygu glin a chanu emyn. Rhai am fod casineb ac ofn yn llenwi eu calon. O dad, gwared hwy a ninne, oddi wrth bob trychineb a thrallod, pob rhagfarn ac anwybodaeth, pob pechod a bai. A hynny, ni'n am fod yno ni heiddiant, ond mwyn dy enw a thagoniant di dy hun, ac mwyn i'r môr o fawl ehangu a gorchuddio'r ddeiar. Ac o gofio'r ddeiar o arglwydd, cyflwynwn i'r sylw di, yr rhai sydd heddiw yn glaf ac mewn poen, yn bryderus ac mewn trallod, yn wynebu glyn cysgod angau, a heb wybod i bal ei droi. Boed eith dangnefedd di fod arnynt a ysbryd yn ei plith. Ac os yw'n bosibl i ti ein defnyddio ninne i helpu'r llesg ar gwan boed felly. Caniatau'n mawl o'r lenwi'n bywyd, ac un haddoliad fynd yn gymys gan gwaith, wrth i ni ennill y byd i ti. Gofynnwn y cyfan, yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, dyna ni am heddi fe fydd myfyrdod arall yn dilyn wythnos i heddi. Cadwch yn ddiogel i gyd.